Bathiwa yema intaba eshayo, intaba eshipheli esheli. Ni. Ezayo yo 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 ni. Eyone yo. Eyoni. Eziyoni izulu nomhlaba. Ezayoni izulu nomhlaba. Unakekele lo mhlaba, ukhule kulo mhlaba. Ikhandle kulo mhlaba. Uvule inhliziyo yakho kulo mhlaba. Njengokufa kombono kaMvelinqangi, itshabalalo kwakho sakubona ukuhlabana kwabantwana, ukuchitheka kwegazi delenza isiziba, ukugcola kwesibileko sikaNomkhubulwane, untu angaphinda azalwe. Izwe lifile, umhlaba sembo awusameli isityalo, wambathwe ligazi, iintombi azifumani mende, iinkomo zitshabile, ingcilela umbethe kulo mfana alisadibani nanilikhazi. Kuthiwa oyise bazawubulala unyana, abantwana bomntu bazawuxhelana ngekrele, oomama bazalaxaza imizi kuyo ezingubeni namakrwala, sibona amagqirha ekhanda izulu emini ngesele, iyeza ubusika obusikayo, kuzawuthamba amadoda amadala ngokutshikiza kwengqele. Kuthiwa iintsana zizawukhaba, umlambo uzawuchiphiza iinyembezi, sawubona ukuwa kweentsika ezimisa iintaba, ulwandle luzawugxwala iyimbilili, igqongqongqo lizawuginya ilanga, lijike lijonge embo ngamehla vutha umlilo, singqoze isigodlo, likhale ibhelembe, umkhonto uzawutya inyama, igazi liqenqeleke emgqubeni ide longcolisa amanzi azisa impilo. Kunukimpi ikhakha lizawukhala isithukuthezi sento, sibukele imfazwe lusizi, ukududlana kosombawo neligonqonqo, akukho themba, akukho themba, kuba ekugqibeleni isagweba segongqongqo nisibona siqhekeza ukhakhayi lukaMvelinqangi. Ulwandla lusaphefumli, luphelelwe ngamandla okuphilisa. Inkanyamba izawuphuma emhlangeni, inyukele phezulu, ivale ngokuginya inyanga. Ziwikwekwezi lingasalawuleki ithongo, umhlaba uzinge kumanzi amnyama. Kugqithandazi izwi lifile, kugqithandazi izwi lifile. Camagwini, nisekhona, nihleli nami. I understand the language, yeah. Mhlawumbe kwabanye ayivakali, but yeah, igama nguMhobe Nuse, abanintsi banibiza Shaman Chant, ingelosi zithi mkhulu Camagu, ewe ndinguyeza leciniso betha ngamazwi. Ndibuze ngamathungu, ndibuze ngamathungu, impundulize lamantshontsho, ndibuze namathungu, impundulize lamantshontsho, ndibuze namathongo, ngimpundulize lamantshontsho, ndiyintwaso kwisiziba sikamantsholo, umoya esijwarha sikanothonto, ndimimvuma kufa umhlambe sono, qhumisana impepho zilibe nani uxolo, ndingumzukulwane entola likazothanda ukhokho ubhomela, uyawucinga ndiyabonga kanti nditshintshe umoya wakhe sombela, ukhothama kwam ibhokisi ikhatshwe ngusomakwazi usapho likhokhela, kandibuza ithongo ndakubona ishikoloshe entlombeni amagqirha ekhensa gqibe umbono bomthembu avele omama bebhenza ithongo lindikhombe emonti ikhubalo lidlamlambo atshona ugcaleka, mamelani imbongi yathetha intaba yahleba ugreno somasel bafumane ngompu lo mhlaba thina sibanjwe ngempepha. Le system noba iphethwe ngumntu ontsundu kodwa yamabhulu iyakhetha ixabisa iminyepha kubani uqamati ikoloko khanathi xabetshezi inkomo kuba liyeza ndibhala igwatya amagwala athi njengomoya katyala emancazana ndizingcebiso zenkosi omaqomo ibonisa ukumkanintsi yaphazama. The ink in this pen ligazi likazike lapha lengenatyala, amarharha bakafumana ancedisa umangala, ndibuze namathongo, impundulizela amantshontsho, sibona ngenzala karharhabi ihlabana, wayetshile ubhuti abantu yomelela indoda emnyama, ndingqina ngebali likaxhoxho amadla mpahla zangamaswele emdubule entloko amchana. Usenamathungo impundulizela amantshontsho. Ndibuze namathungo impundulizela amantshontsho. Senamathungo. Camakwini. Sadleni nam. Njengoba benditshilo igama nguMhobe Sanusi. I'm not alone. I'm with Safe Energy. Uhlobo Mthimkhulu. Ngapha ndihamba noNjoli. Isithunywa nezithunywa, ya, sihamba sisukukhanya, yabo. This is not poetry, it's a recollection of ancestral dreams. Have you ever been awake during an outer body experience? Yeah, this is what it is. It's being awake during an outer body experience. Isintu siqala ngobuntu, uthi sesisona xa bengalimbono zakho, uthi bamuncu. Iingqondo eziqondayo zisebenza ukulwazi ukutyemba amanye ama-Afrika. Ndilibuzile isiko, ndizibuza intakane zilo, khange ndifumane impendulo, ndafikela kukubhidwa. Kwiingxoxo zebuyambo sibaninzi abahlomlayo xa sisithi ubuKristu bubudenge, kodwa buza ngeenkcukacha zenkcubeko kuvale kunqaba abantu, ingathi leli xesha kakumkani uSigcawu kunqaba iingcibi zokwenza imikhonto namazembe. Ndivile uthethe ngezoMoses noAbraham, usithi ngudoti, kodwa make sichube hlalutye zalapha kwanto ezoba ukhayempini nodade urhaxothi nalapha ekhaya khona amanyala, udade bakamakhulu kamakhulu esendisele exhegweni esengumntwana. Mhlambe ke ukugxeka kuzomeleza kuba kwinkosi kuphuma amanyala, mhla ngentonjane uphundlo isimanga sesiko livumela inkosi namaphakathi ithuthe kwijaka zidlala abantwana. Intsuka yaziwa kubuza nokuhlala nizintlaba ezidlale ngomkhonto, ngoku nehlutha igunya nilungile lokuhlaba ukuba ngenene le nto bubudenge. Bendicela sirhumbe ingcwaba likakumkani ufake ukulungile ke noba lenkosi ukama. Ndifuna simbuzo kwangqongqoshe kutheni wathengela amaMpondo izingophondo lendlovu, sebatsha nje thina siqonda ntoni ngobomi, yena wayengwevu. Kakade sigcwele ugxeka kwikhiwane, zange sathetha ngencingiso, siqhaba ngebusweni, sasuke sadumisa impethu, sikhwazi sibuyambo singenalwazi. Izidumbu zezegwanishe uqaphela ungavuki phansi acinga uxhathisile. Ndazumadlomo umromakazi olala ethandazile, ikwanguye evuka ethombile xa baphantsi befuna kusiliwe. Uqamata uvele emveni kobunxile efunda iBhayibhile kanye kanye, imali mathiwa ulahlekile. Ezi ziingcinga zomntu. Ezi ziingcinga zomntu. Amen. I'm Tim Cool. Amen. Give it up for the band, man. Give it up for the band. Ithi thandazela injabulo. Thandazela injabulo. Injabulo, uthini? Thandazela injabulo, sikhululeke injabulo. Thandazela injabulo, sikhululeke injabulo. Thandazela injabulo, silangazela injabulo, sithandazela injabulo, sithandazela injabulo. Da, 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 injabulo, sikhulule ujabule, sikhulule ujabule. Ujabule, sikhulule, ujabule, sikhulule, ujabule, sikhulule, ujabule, sikhulule, ujabule, sikhulule, ujabule, sikhulule, ujabule. Oh, madoda. Somandla sikhululeke injabulo silangazelele injabulo sikhulule ujabule. Oh, nawe sikhulule ujabule, kodwa Nkosi sikhulule ujabule, sikhulule ujabule. Down, down, down. Sikhulekile njabulo. One more. Iyangishiya ibhendi kule. Ndiligqirha lixubula izidla ngubukhalipho obonisa umvelingqondo sami ngicala ndikhona ingqondo zokuqala zindimamele ngomntlandlo ndibhabha ngomtshayelo undimamela ngomonikhala ngomxhelo amamvelanceni ndikhangela umnombo khomba ekhaya iqonkeni ihlale ngetshampa ukwenkwe iqatsa ngebala ndikukunyamezela kwigqiyazane lithwele inyana ngaphandle kwencesa ndiphohla kuvuke umntu okuzikelana kwibhenqa ndinathi nomhlekazi udlomo siqhumisa inqawe ngamanzi otshaya senontsele ndicinga nzulu kukumkani ntsemamela ityala lamawele ndiwukhande ngezaci namaqhalo undibize unxele isho kumathilo komfana idlwe inxele ndisisikhalo sentsikizi sibika izulu iza kudutyuma ndayihlanjele ngqondo achubeka ngamanzi alisekunuphothi nsithi sapholi ndiqonda ngokhwalezo kwabafana basemantsingini bebholorha ndisesina ngoku isikhalo sentlungu amakhoboka la ngamaza namandla omhlahlwa kubhugaleka esizibeni amazwi amangalisa okwesenzo sikatsibatha nomama nemampondomiseni ngokuphakamisa imbali yakwantu makhalanga ndidle ndithanda isibongo ngaphandle kwanganye thephidi ziintombi zasemaxesibeni inela guqumamani waphele bekusontle hlelo ndivuka uthi inyama koontlola zamangutyana zijonge utshabe entabeni okanye kwamabhace balekutshaka isingisi semampondweni ndithwasemzintlangu phantsi kwamanzi ndifundisele incambu andibongi ndaqhankqalaza kwamakhwenkwe oqala athatha iliphaphu ndingumthwalazinga amampondweni sikumnyaka ewake 773 lo ngumnyaka werhafu xa uyimbongi eqongeni makube mna ndikumbonisa igqirha liguqula amafu ndixalenye amadoda ekumrhululu owathwala umzimba kamngcambusi ungegungululu ukuzithemba kamhlontlo ezinikele emzini kamqikela umoya kamgqulomba nevusa inkenqe kumadala isinqanda sokhothama kangqike sabulala utyala babulala isiko ungadluli imithetho kaqelu ndidlidikazi namadoda amakhulu kumcimbi wokubamba umzimba abambeke encike nempembelelo zokutsala komsi ukungcola kuzala okunye kungcola untombazezela untombazana ingxabano yomtshakazi nomamazala abangela umakhulu wazondwa ngabantwana ndibagweba ngesagweba ndingunjikiza kanotshiza itshabuli. Ndiyabulela kakhulu. Igama nguMole Fanise, abanintsi bathi Shaman Chant, ingelosi zithi mkhulu Camagu. Ewe, ndinguye zalaqiniso betha ngamazi. Ndiyabulela kakhulu ma.